Mo koumanse avek nom Allah, le Dieu, le Tout-Puissant, le Très Miséricordieux. Bienveni sel plas ki zot pou gagn konesans Al-Kitab e Al-Hikma san ki demann zot okenn reward. Alor ki mo reward, li zis depi Allah Rabbul Alamin. Azordi, mo pe vinn fer enn expoze klerman de enn size ki li vreman tre, tre, tre inportan. Apre ki mo finn trouve, ki mo finn pas mesaz an tout klarte isi a Moris, e ki mo trouve ki sa pep la, zot finn swazir, zot finn prefer pou swazir, pou swiv bann fabrikasion, zot finn swazir leteneb olie ki lalimier, zot finn swazir divizion e bann sek olie de linite laras imenn an antie. Donk, mo pa pou kapav fors zot, donk zot lib pou swazir seki zot finn pran desizion pou swazir. Me azordi, mo pe vinn montre zot ankor enn fwa e enn bonn fwa pou tous, kouma bann relizionis, bann klerik, tou bann relizion, e mo prouv zot osi kouma bann istorien finn met nou, finn indir nou an erer. Zot pe amenn bann done, e ki sa bann done la, zot pou trouv li mem lor Wikipedia. Mem li lor Wikipedia, me selman se bann done non fonde. Mo donn zot enn lexanp. Kan zot pou fer enn resers konsernan montagn Sinai, kan zot pou fer enn resers konsernan montagn Sinai, tou bann relizion, ki li swa zwif, ki li swa kretien, ki li swa mizilman, zot pe claim ki montagn Sinai li trouv an Ezip. Bizin poz video la, fer enn research, ekrir montagn Sinai, zot pou trouve ki montagn Sinai li trouv an Ezip. Alor ki, kan nou pou lir Koran, ena plizier plas ki Allah dir nou, parkour later e al gete, parkour later e al gete, al verifie. Donk, sa sians la, se sa sians la mem ki azordi nou apel arkeolozi. Arkeolozi, se donk, nou ale, kan nou trouv enn bann ekritir, e kan nou ale, nou al sir plas, nou al verifie, nou al trouv bann prev, bann prev arkeolozi ki konfirm sa bann text la. Donk, parey kouma enn fwa, san ki mo'nn al an Ezip, mo finn servi Koran e bann prev arkeolozik ki nou ena, nou finn trouve ki, mo finn vinn prouv zot kifer ti aranz bann piramid de Giza e le Sphinx. Kot mo finn prouv zot ki sa li relate avek bann sleepers of the cave, bann ki ti dormi dan lakav, e kifer ena sis piramid, mo finn prouv zot selon enn letid ki ti ena sis personn, e sa Sphinx la, ofe, se sa lisien ki ti ena ansam avek zot la. Zot finn aranz enn moniman, bann moniman pou sesi. Me ou trouve kouma bann relizionis e bann istorien finn distort sa bann monuments la. E osi, konsernan profet Isa, konsernan Zezi osi, mo finn montre zot prev arkeolozi ki BBC finn dekouver azordi, e kan mo finn align li avek bann text, zot finn trouve ki mo finn prouv zot larealite ki finn arive. Me la, pou lemoman, se enn size tro inportan konsernan montagn Sinai. Parski dan Koran, nou pe trouve, dan Koran servi zis "Hal ataka hadithu Musa". E enn lot plas konfirme, "Wa hal ataka hadithu Musa". Eski finn vinn ver zot le resi de Moiz? Ofe, kan nou pe trouv Koran, Koran pli boukou mansionn profet Mousa, e nou trouve ki li vinn explik nou pli boukou resi de Moiz. Parski dan resi de Moiz, ena ankor de trezor ki mo pe introdir dan sa video la. De trezor bann konesans ki nou trouve bann relizionis pena, e osi bann istorien zot pena. Kan nou vinn lor size montagn Sinai, zot dir nou kouma ki montagn Sinai trouv an Ezip. Li trouv an Ezip, e zot pe dir ki Faraon ti nwaye dan seki nou apel azordi Gulf of Suez. Kan zot fer enn research lor Gulf of Suez, zot pou trouve Gulf of Suez, so maximum profonder, li 70 met. 70 met. Al fer enn research, zot gete, e kan bann researchers finn ale, finn ale, finn plonze, finn ale, finn al rod bann prev arkeolozik ki vreman Faraon e so larme ti nwaye dan sa plas la, zot pa finn trouv okenn prev arkeolozi dan Gulf of Suez. Me nou, kot nou pe dir, ena bann researchers, bann researchers ki li swa bann Zwif, ki li swa bann Christian, zot fini prouve, e ena bann video, bann interesting video ki zot kapav al get sa lor YouTube, zot mem zot pou trouve bann prev arkeolozik. Kan mo pe dir prev arkeolozi, pou vinn konfirm, pou vinn prouv bann data ki ena dan Lekritir, zot pou trouv tou sa bann prev la laba, li alinye avek Lekritir, li alinye, bann la finn align li avek Labib, me mwa, mo pou vinn align li avek Koran. Mo pou vinn align li avek Koran, kouma ofe montagn Sinai, li trouv dan seki modern day, seki nou apel Saudi Arabia. Li pa trouv an Ezip. Li trouv an Arabia, azordi seki nou apel Saudi Arabia. E nou, seki nou pe trouve, seki nou pe dir, ki Faraon finn nwaye e so bann larme finn nwaye dan Gulf of Aqaba. Gulf of Aqaba, zot pou trouve, kan zot pou fer enn research, zot pou trouve, so maximum profonder li 1850 met dan Gulf of Aqaba, ki separ Lezip e Saudi Arabia. Laba, zot pou trouve ki bann researcher finn trouve, zot finn gagn bann prev arkeolozi, kot zot finn trouv bann sario, bann larou ansienn dan Gulf of Aqaba. Donk, tou prev arkeolozi pe vinn montre ki, pe vinn prouve ki montagn Sinai, li trouv dan Saudi Arabia. Ofe montagn Sinai, li, seki nou apel azordi Jabal Maqla. Jabal Maqla an Saudi Arabia, zot pou trouve montagn la, li, lao li brile, li brile, sa, mo pou vinn explik li dan bann term teknik ki ena dan Koran. Se zis Koran, e answit, ena enn trezor ki mo pe dir, ki mo pou servi Koran kom GPS, mo pou vinn prouv enn konesans ki personn pena lor sirfas later. Donk, nou tou kone ki kan profet Mousa ti al sers refiz, li ti al dan enn landrwa apel Midian. Li ti al dan Midian. E nou tou kone Midian, li trouv ankor enn fwa dan Saudi Arabia. Dan Midian laba, zot pou trouv sa pwi la, kot li ti rankont so fitir epouz, dan sa pwi, ena pwi la laba, still, e an Midian. Mintnan, mo finn fini explik zot konsernan, mo finn introdwir zot plito, parski mo pa finn fer preparasion, avan ki mo vinn lor sa size la, avan ki mo vinn lor sa size la, mo pou bizin real lir Koran net, real verifie tou sa bann, sa new discovery ki mo finn rankontre la, mo bizin real lir Koran, mo real tir tou bann pwin, tou bann kot ki ena konsernan sa size la. Me tre sertennman, montagn Sinai, li pa trouv plas kot bann Zwif, bann kretien, bann mizilman pe dir, bann klerik, bann ki pe fer biznes lor nom Bondie, lor nom Allah, ki pe ranpli zot pos, zot pe koz manti, e mem bann istorien, nou prouve ki bann istorien, zot pe koz manti. Montagn Sinai, li pa trouv dan Lezip, li trouv dan Saudi Arabia. Se pou sa, depi ki mo finn konn sesi, mwa, mo finn koumans enn kontantman, enn lamour pou mo al laba, e kifer mo pou bizin al laba, mo pou dir zot pli devan dan sa video la, kifer mo pou bizin al laba, mwa osi, enn mision inportan pou al fer laba. E zot pou trouve ki nou, nou pe vinn dir ki montagn Sinai, li trouv dan Saudi Arabia. Ena bann zoli, zoli video, kan zot pou gete, zot pou trouve kouma ler zot pou al trouve verasite, laverite Lekritir, laverite levennman de profet Mousa, Moiz. Parey kouma dir dan Koran, eski finn vinn ver zot le resi de Moiz? Imazine, Dieu le Tout-Puissant, Allah Rabbul Alamin, pe dir, eski finn vinn ver zot le resi profet Mousa, le resi de Moiz? E ena li ladan, mo pou vinn, si letan permet, mo pou vinn lor la an detay, me mo pe anons zot ki mo kanpagn pe al lor nivo internasional, parski isi Moris, mo finn trouve tou sa tan ki mo finn preach Allah wahdahu, zot pa pe donn li valer, zot pa pe donn revelasion valer, kouma zot pe donn fabrikasion valer, zot pe pli kontan pou swiv zot dezir, zot hawa, ki retourn Allah propriyeter so din. Donk, mwa, seki mo pou bizin fer, mo pou bizin oriant mo travay lor nivo internasional. Donk, petet, mo pou diminie mo bann video mem isi konpletman a Moris. Dayer, boukou dimoun finn trouve enn silans tou dernieman, mo pa finn fer okenn video, se parski mo pe prepar mwa pou al lor nivo internasional. Mo pe prepar mwa pou al lor nivo internasional e apartir lane prosenn. Donk, mintnan, ena enn lot size inportan ki mo pe introdwir zot. Enn size, enn konesans ki personn pena dan lemond la, an se moman. Nou trouve sakenn vini, sak relizion vini koz konsernan later sakre. Later sakre. Ki li swa Zwif, zot koz later sakre, ki li swa Kristian, koz later sakre, ki li swa bann mizilman, zot koz later sakre. Me eski zot inn deza poz zot kestion, lemo sakre, later sakre dan Koran, eski Allah servi lemo ter sakre dan Koran? Sakre, li sort dan root word qaddasa. Qaddasa, li aparet dan tou so bann derivatif, 10 plas, ki dan mo bann channel internasional, mo pou introdwir inpe lor la. Me konsernan later sakre, later sakre, ou pe trouve, li refer a profet Mousa. Donk, ena enn plas spesifik dan Koran, sapit 20, verse nimero 12. Sapit 20, verse nimero 12, kot pe mansionn sakre, ki later ki sakre. Inni ana rabbuka, tre sertennman, se mwa ton met. Fa akhla' na'layka, anlev to sandal. Innaka bil wad al muqaddas tuwa. Tre sertennman, to dan vale sakre Tuwa. Kan zot pou al get dan Labib osi, parey, zot pou trouve sa moman la, Die finn dir a Moiz, anlev to sandal, to dan later sakre. Donk, le sel ter sakre ki mansione dan Koran, se Al-Wad Al-Muqaddas Tuwa. Lemo Al-Muqaddas sort depi root word qaddasa, holy. Allah servi holy zis pou Allah li Al-Quddus, the source of holiness, the supreme holiness, le sakre siprem, la sours de sakre. E Allah servi osi pou Ruh Al-Muqaddas, pou lespri sakre, Holy Spirit, Ruh Al-Muqaddas. E answit, Allah servi li pou Al-Wad Al-Muqaddas Tuwa. Allah servi Al-Wad Al-Muqaddas Tuwa. E ena enn plas kot Allah dan Koran servi Ard Al-Muqaddas. Ard Al-Muqaddas, li trouv dan sapit 5, verse nimero 21. Zot pe trouve li refer a profet Mousa, a Moiz. Donk, se Moiz ki ti ena koneksion avek later sakre. E later sakre par so nom, ena dan Koran, Al-Wad Al-Muqaddas Tuwa. Kisannla lor later azordi kone kot Al-Wad Al-Muqaddas Tuwa? Personn pa kone lor sirfas later. Parski zot tou zot finn devie, zot finn swiv bann fabrikasion, e sirtou bann fabrikasion ki vinn depi lediab, ki vinn depi Shaitan, finn fer zot devie konpletman, finn sanz zot trazektwar. Personn pa kone kot vale sakre Tuwa ete. E vale sakre Tuwa, mo pe anons zot ki li trouv dan Larabi Saoudit, Saudi Arabia. Parey, li trouv dan Saudi Arabia. E mo pe dir zot, mwa, konvinki, antan ki mwa, enn study, selwi ki pe etidie Koran, donk, mwa, mo pe dir, mo pou servi Koran kom GPS pou locate sa vale sakre Tuwa la, exakteman kot li ete an Arabi Saoudit. Enn konesans ki personn pena. Donk, mo mision, apartir de mintnan, li koumanse pou locate sa vale sakre Tuwa la, e pou mwa mem, mo ale, mo retir mo soulie, mo konekte mwa dan sa plas la, e mo fer enn prosternasion. E prosternasion, kouma ena dan Koran, se par mo figir. Mo prostern par mo figir. Parey kouma dan Koran dir, zot trouv latras de prosternasion lor zot figir. Pa kontrerman a bann tradisionalis ki zot gagn lor fron, non. Mwa, mo fer mo prosternasion par mo figir, e sa, li reflekte dan nou figir. Li reflekte dan nou figir, sa prosternasion la. Donk, mwa, mo al laba. E osi, ena prosternasion lor mo manton. Manton sirter. Donk, mo al sa plas la, manton sirter, prosternasion par vizaz, lor sa vale sakre Tuwa la, se sa mo mision ki mo pe koumanse apartir de mintnan. Donk, mo pe demann tou bann ki oule rezwenn mwa dan sa mision la, zot kapav vini, nou zwenn, nou al fer, nou le, me selman, pou ki zot kapav lans dan enn mision parey, fode zot determine, parski kan zot pou get listwar profet Mousa, bann anfan Izrael, sa kantite konplint, sa kantite konplint ki zot fer la, zot fer konplint lor konplint. Donk, si nou finn koumans enn mision pou ale locate sa vale sakre Tuwa la, e nou pou servi dan Koran, ena bann mo, kelke mo, petet sink mo ki mo pou servi. Petet sink mo ki mo pou servi dan Koran kom GPS pou locate sa plas la exakteman. Mo dir, vwala vale la la, vwala pie la, pie ki pe mansione dan Koran la, get li la, get mark la lor pie la tou, get tou la, tou tras li la. get tou bann kod ki ena dan Koran. Donk, sa konesans la pou servi Koran kom GPS pou locate Vale Toura. Azordi la, an 2022, se mo tousel ki ena li an se moman. E si mo reysi arive al servi Koran, locate sa plas la exakteman, donk se enn prev kler ki Allah donn leritaz Koran a selwi ki li oule. A selwi ki li oule, se bann ki finn ouver zot leker, zot am, zot soul, zot lavi pou resevwar Allah so kado. Donk, ensi, Koran pou konfirm Vale Sakre Toura e Vale Sakre Toura pou konfirm Koran. Parski pena okenn liv ki pou kapav locate kot li ete sa plas. Le sel ter sakre ki ena dan Koran. Atansion, boukou bann ki pe vini pe dir nou later sakre, pe dir later sakre, pe dir lot later sakre, pe dir lot later sakre. Ena bann later sakre, kan ou pou ale, ou pou al get dan listwar, kan li koumanse later sakre, ou pou trouve se bann kiksoz ki finn vinn boukou apre. Pena li letan ou al get dan listwar, bann map ansienn, kan zot pou al get bann rekord an ekri ansienn, ki zot pe dir later sakre, pena li okenn plas. Donk, alepok de bann profet, pa ti ena li, pa ti existe mem. Mem 100 an apre profet, pa ti existe. Mem 200 an apre profet, pa ti existe sa plas la. Se boukou apre, kan zot finn koumans ekrir bann liv Zoroastrian, se apartir de la ki zot finn sanz tou listwar. E mo'nn donn zot enn prev kler dan sa video la, kouma zot finn sanz listwar, bann relizionis e bann istorien, zot finn sanz listwar. Azordi, zot pe claim ki montagn Sinai trouv dan Ezip. E boukou dimoun pe al laba, pe al an Ezip, e pena okenn prev arkeolozik laba ki pe prouve ki montagn Sinai ti laba. E kouma mo'nn dir zot, Gulf of Suez, so maximum profonder li 70 met, pena okenn prev arkeolozik laba ki Faraon e so larme ti nwaye laba. Me par kont, kan nou, nou pe dir montagn Sinai, li trouv dan Larabi Saoudit, se Jabal Makla. Kan zot rant lor internet, mo pou met bann foto la lor Facebook, Jabal Makla, vre montagn Sinai. E kan zot pou trouv dan Gulf of Aqaba, ki so maximum profonder li 1850 met, e laba finn ena bann prev arkeolozik, finn gagn bann sario, finn gagn bann larou, finn gagn bann prev ki Faraon e so larme ti nwaye laba. E tou bann prev arkeolozik, zot pou trouv mem sa ros ki ti fann an de la, li trouv kot Jabal Makla, kot profet Mousa ti, delo ti sorti. Zot pou trouv tou bann prev arkeolozik. E bann term teknik ki ena dan Koran, mo pou al prouv zot ki pie pe mansione dan Koran, ki bann extre bann la ti fer, e sa bann ros ki zot ti servi pou fer bann extre la, tou ankor laba mem, kan zot pou ale, zot pou trouv tou sa bann prev la laba. Rant lor YouTube, gete, fer enn research, get sa bann video la, get tou bann video, kan video la li long, mem li 1 er tan, mem li 2 er tan, ninport, mem ki li swa bann Zwif ki pe vinn prouv li, oubien bann Kristian ki pe vinn prouv li, selon zot bann done ki zot ena, get bann video la, zot pou trouve ki vre montagn Sinai. E enn lot konesans ankor mo pe dir zot, le sel montagn ki mansione dan Koran par nom se montagn Sinai. At-Tur, mansione At-Tur Sinin. At-Tur Sinin. Donk nou finn trouve ki nou kapav dir sa mem montagn di Koran e later sakre di Koran, se Al-Wad Al-Muqaddas Tuwa. Donk, nou koumans sa mision la. Lot lane, nou pe fer nou plan pou nou al fer enn expedision, pou nou al research Vale Sakre Tuwa. Dan ninport ki fason ki bann oule zwenn dan sa mision la, pou nou locate li, nou servi Koran kom GPS. Ensi, zame mo'nn al Saudi Arabia, pou la premie fwa ki mo pe fer plan pou al laba, pou al laba spesifikman mision pou definitivman pou mont montagn Sinai, e osi pou locate Vale Sakre Tuwa, pou servi Koran kom GPS, e ensi Koran azordi pou konfirm Vale Sakre Tuwa, e Vale Sakre Tuwa pou konfirm Koran ki Tanzilun min Rabbil Alamin, se enn revelasion depi Met de tout lexistans. Aster zot swazire, zot lib pou swazir revelasion depi Rabbul Alamin, ouswa bann fabrikasion ki vinn depi lennmi Allah Rabbul Alamin, bann fabrikasion ki vinn depi Shaytan. Ena, mo finn expoze boukou, ena tro boukou ankor pou expoze. Me selman, mo pou met santenn de prev devan zot, kan zot leker vinn ros, zot pa pou aksepte. Dayer, zot leker vinn ros konsernan Koran la. Zot leker vinn ros. Zot pe trouve zot pa le aksepte sa Koran la, zot pa le aksepte seki vinn depi Allah Rabbul Alamin. Zot prefer kontign zot biznes, zot prefer kontign anrisir zot avek kas ki pou alimant zot dan dife lanfer. Donk, ankor enn fwa, mo pe dir zot, reflesi, zot pe zwe avek dife lanfer. Retourn ver Allah, retourn ver seki Allah finn fer desann, retourn ver Allah tousel, pa met personn ni dan so drwat, ni dan so gos. Pa met bann mansonz, pa atribie bann mansonz avek Allah, zis pou zot gagn bann bien efemer pou kelke tan. Donk, ankor enn fwa, mo pe dir tou seki pe roule zwenn nou dan sa mision la, enn mision pou nou al locate Vale Sakre Touha, e enn expedision kot nou pou dan plizier pei, dan tou lezalantour, kot nou pe ale avek lintansion spesifik, premierman, pou nou locate Vale Sakre Touha, e answit, apre sesi, ki nou pou kapav fer bann letid, bann research konsernan lavi, viv, oubien bann tranzaksion ki permisib, seki nou apel bann komers, se answit li pou vinn apre. Me nou premie focus, se, nou premie determinasion, se locate sa Vale Sakre Touha, le sel pier sakre ki mansione dan Koran. Pa mwa ki pe dir sa, pa bann klerik ki pe dir sa, pa bann relizionis ki pe dir sesi, pa istorien, me Koran, Tanzilun min Rabbil Alamin, revelasion depi Met de tout lexistans, pe dir, ena enn sel pier sakre, se Al-Wad Al-Muqaddas Touha, se Vale Sakre Touha. Donk nou mision, nou al fer prosternasion laba, nou al konekte nou avek sa later la, enn later pir. Alor, tou bann ki pe roule rezwenn mwa sesi, anvway mwa enn mesaz, inbox mwa, anvway mwa enn mesaz, parski zot finn trouve zot mem, mo finn pas mesaz an tout klarte isi Moris, zot pa interese mem pou kone, zot pa interese mem pou konn Koran. Mem la, mo finn donn zot sa konesans, enn trezor mo pe partaz avek zot la. Se enn trezor ki mo pe partaz avek zot. Zot pou trouve bann la pa interese. Zot pa interese pou konn Koran. Zot pa interese avek Koran. Zot pa interese avek Allah Wahid. Zot pli interese pou fer zot biznes. Zot pli interese pou met dimoun dan legarman, dan sek. E, final, zot tou pe dir zot pou gagn paradi. First class paradise. Pa bliye, pou zot gagn viza, pou zot gagn paradi. Si bizin lor zot viza ena lalit dan lesantie d'Allah, me lalit kont linzistis. Si pena lalit dan zot viza, pa pou ena lalit. Donk, zot finn fer, pena pa. Koman se fetil zot pe rod enn reward san ki zot travay? Kisannla ki pou dakor pou donn zot enn lape san ki zot fer travay la? E donn zot enn travay spesifik pou fer. Zot pa pe fer travay spesifik la. Zot pe fer bann travay zame finn ordonn zot pou fer, zot pe fer sesi, zot pe panse zot pou gagn first class paradise. Non, zot pe fer erer. Zot pe rod aste enn lakaz, zot pe rod posed enn lakaz, zot bizin pey lepri. Parey koumsa mem, pou gagn paradi, first class paradise, e dayer dan Koran, mo finn deza explike, pli gran aksion, pli gran aksion, se lalit dan lesantie d'Allah. Toutswit, kouma Allah finn swazir profet Mousa, ki li finn dir li? Al amenn lalit kont, dan lanpir Faraon, dan lanpir la, al amenn lalit. Li pa finn dir li al fer lapriyer, al fer zis bann aksion ritiel. Non. Finn dir li, wi, fer, fa aqimis salata li zikri. Uphold lakoneksion, meditasion, lapriyer pou mazinn Allah. Uphold koneksion, lapriyer, swalat, koneksion pou nou mazinn Allah. Wi, ena, me ansam avek sesi, ena lalit dan lesantie d'Allah, lite kont lanpir Faraon. Donk, tou bann ki finn konplis avek tou bann linzistis ki pe arive azordi dan lesistem, ki li swa nasional, internasional, zame zot finn debout kont linzistis, pa pou ena li lor zot viza, pa pou ena paradise pou zot. Enn mesaz mo pe pas zot an tout klarte, anmemtan mo pe donn zot enn avertisman e enn warning, si pena lalit dan zot program, dan zot viza, dan zot aplikasion, pena paradise pou zot. Donk, retourn ver Allah, retourn ver seki li finn fer desann, amenn lalit kont linzistis, e tou bann ki pe roule rezwenn mwa dan sa mision la, zot rezwenn mwa dan sa mision la pou nou locate, nou servi Koran kom GPS, e nou locate Vale Sakre Touha, enn konesans ki personn pena dan lemond aktielman. Mo remersie zot depi dan fon mo leker e lape lor zot tou.